Tun tak hun ah hin kipak um tak mai in office lamte'n thugenna lemchâng ei hung siampiak ua, kipak um ka sa khop mai a. YouTube mang ah a hepha zosia leh a la en zosia'n a ngai thei ding a, huap lian zaw a gen theina hun lemchâng hung um a, kipak um ka sa ma ma ing a. Ei guattute leh hun pha ei petu Pathian chung in kipak thu um masa inla, Pathian thu Johan lekhathot pakhatna bung 2, châng 15 pat a 17. Khawvel leh a sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in. Kuale khawvel a thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit a mu nopnate leh hausak kiuanpinate hi Pa ah kipat pawt ahi pua'n, khawvel ah kipat pawt ahi zaw ngal a. Chuleh khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing ahi. Himaleh Pathian lunglam hitute vang chu kumtuang in hing in au. Lalpa'n a thu thiangtho i sim uh thak in ei malsawmpiak hen la. Pauchap hitiu. Van lopi tak a um ka Lalpau leh ka Pathian uh Lalpa, hipi ziakin la ho in ate doi gual tak in khawm theilo maleh hung leng an, khawvel mihingte thiamna mang a thil lemchâng chuam chuam, khawvel thil thezâknate ahiloleh thil dang dangte bawlna ah kimang YouTubete mang ah la chanchinpha gen theina lemchâng ka nei ua. Mi tamtakte mang ah zia scientific device mang ah hin la chanchinpha khawvel pumpi ah, mi tawm lak ate, mi tam lak ate, pau chuam chuam lak ate thezâkna matchâk ah la mat ziakin le la kiang kipak thu ka hun gen uh hi. Tuni hin keima ngei leng an Lalpa, zia mang ah hin la thu thiangtho hung gen dingin ka kisa, ka ngaituana, ka lungthim leh ka mûk ka kamte, ka dangte nangma'n ei mat piak inla, fel tak leh kitup tak a la thu ahi gual tak a gendok a, keima leh ngaithatu a nai a umte leh gamla pen a umte tiang in, Lalpa, ka phatchuampi theina ding un nangma'n keima ngei ei mangcha la thu hung malsawm dingin ka Lalpau Jesu Khrista min ka hung don uh hi. Amen. I Bible châng simnau kipat ah chun i thugen nop ding leh i thupi ding chu ngaitua thei mai ding un ginchâk um a. Tuni tak hun ah i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, khawvel thangai kiu un, ti hi. Hun khat chau thu kigen ding ah bang kigen leh a phachuam thei pen diam, ti chu ka ngaituana um ziakin pauchap kawm in ka lung ka gel ka gel ahileh, khawvel thangai kiu un, ti thu hi kigen leh pha'n a, hi thupukna ka hung siam a. Pathian thu i het tang lawn tak uh ahinla i zui thiamlo pakhat ahi. Zia khawvel damsung pumpi a i hin sungsia, khawvel tawh kikhen, khawvel thil leh khawvel ngainatna, khawvel thangaina tawh kikhen theilo i hi ziakin, zia thu hi gun tak a tun tak hun in ngaitua dingin i kichial masau ahi. Ahile, khawvel thangai kiu un ti a hin, a khawvel hi bang ahi diam? Ahileh, Chanchinpha Johan ziak bung 3 châng 16 khan, Pathian in khawvel a hepi ma ma a, chutichun a chapa chang khat neisun chu a pe ta hen, ti hi a leh, Johan lekhathot ma ma a chu, khawvel thangai kiu un ti hi kit zel ti chu, Chanchinpha Johan ah khawvel a ti tawh, Johan ma ma in a lekhathot ah khawvel a ti hi a kibang lo hi ti chu i ngaitua theina ding un, i ngaituana um ngal dingin ka gingcha. Tu i châng simna ah, khawvel ti hin chu, khawvel thil lam, leisiat thil lam a kawk ti chu i he mai u. Johan bung 3 châng 16na ne leh chu, mihing lam leh khawvel ah thilsiamte, mihing chau le lo in a leilung leh a sung ah thil umte Pathian in a hepi khawm vek ahi. Zosia lak ah chun mihing chu a hepi chungnung diak ahi, ama mêl kibatpi siam ahi ziakin ti chu i lungthim un i vak ngaitua nawn masak ding un i vak doi ahi. Ahile, khawvel ti chu bang hem ti chu mithiamte'n, Bible thiamte'n a gennau ah chun, pakhatna chun, Pathian a kipan lo thil zosia chu khawvel ahi thei hi, a ti ua. A panina chun, Pathian lopina, Pathian lopina pe lo, Pathian sulopi lo nasep leh umdan leh thil kibawlte zosia chule khawvel ahi, a ti ua. A tawpna chun, taksa thil gitlo supung thei, mihing umdan leh gindan leh Setan in a matchâk thei zosia chu khawvel ahi, a ti ua chu. Khawvel thangaite umdan chu bang gual ahi diam ti kit ta le hin, a point nina ding ah chun, khawvel thangaite umdan chu ahileh, pakhatna chun, taksa utna i ti diam, i taksa'n a ngaichat, a ngaina thil i dute, i taksa sung ah pat ah duna, nopna hung pawtte haw chu, a tekhinna'n, sa i du a, sa du theina a um a, a sa du ringot kha chu a sia chu ahi nai pua. Hilele, i nei in a tit khel khel a sa nêk guat hem, ahiloleh i van ung a leng an sa nêk hem, ahiloleh i cho lo di zawng zawng, BP neite bang chu voksa nêk gu ham ham ta le hin a etsakna ding a, zia haw gual thilte kha leng an, ama khan thilpha hi zing lai khan, thil phalo kha a vak hi thei kit tho ahi chu. Damdawi duna i tite, zaw leh taksa kipat pawt thei thil dang chu, mani zi lo, mani pawsal lo, ngainatnate, doichâknate, ti mai, etlanate, zia ban ah chun nei kibang leh kibang, numei leh numei, pawsal leh pawsal kietlatuanate, numei leh pawsal kietla gual ah kietlana um theite haw kha leng an, a pangai lo thilte haw kha taksa kipat a pawt ahi ziak ah khan, ziate haw kha taksa utna, taksa duna ti lak ah khan a pang thei ahi. Panina ding ah chun, mit a mu nopna i ti kit a, i mit in a mu nop chu a tam a, thil hoi, a zem hoi, a hem pâkcha hoi ti haw vel le ahi. Ahiloleh TV thil um ti haw vel, thil dang dang le, eimau'n i mit a mu nopna chu i het vek mai ding un ginchâk a um a. A phalo him him mu nopna ti haw le a um thei a. Chun, thilpha hi ngal, a hun lo ah et nop, kikhop hun ah TV vak et i tite, ahiloleh lekha sim di hun ah, bang he, thil dang, i mit in a et nop thilte va buaipi tite kha, khanglaite, studentte â di bang ah chun, lekha sim ding hun lai tak ah phone en en zing ti haw chule a dik kit talo ahi chu, a phone chu ama chun, a pum a pang ah chun a sia hilo maleh leng an, zia kha eimau in i la kingaitua sawn ding un hi en lang. A pathumna chun, damsung lopina lem, a ti. Ei pau Bible bang khan, sap pau chun, the pride of life a ti. Damsung in a kisak, hinkhua'n a kisak theipi thil um thei zosia, zia kha leng an khawvel thangaina lak ah khan a pang thei ahi chu. Lopina lem ti le hin, thil zosia hi, sap pau chun temporal, hun chawm khat â ding ahi, kumtuang dai ding ti kha a um lo ziak ah khan, zia damsung â ding ah thil poimaw hi tho le leng an, Kumtuang thilte sâng ah i ngailut zawk leh i ngaithupi zawk leh, importance i piak zawkte haw kha, damsung lopina lem khan a huap thei vek ahi, ti'n ngai le hin phan a. Zia ban ah chun, zia taksa utnate, mit a mu nopnate, damsung lopina lemte hilchian theitu pen ah Bible thiam te'n a gen uh chu ahile, Evi khan huan lailung a thei kha gilva theina, gilkialna suva thei ahi ti a hi khen a ti. Zia ban ah chun, etla um a sa ma ma zing in, apple haw gual a san piak piak zing le mai thei. A rong di chule i he diak puai. Hilele, mit la tak ti ei chu Bible chun ahi ziak a khan. Zia ban ah chun, gul gen dungzui tak ah chun zia la neu leh thi malak ah hung pildok ding, Pathian gual ah um thei ding la hi ziak ua Pathian in a hung nêk lo sak ahi, a hung nêksak lo ahi, la nêk ding ua awi lo ahi, ti zawng kha vak gen ahi chun, Evi khan leng an, e khai, Pathian hin mihingte ka pildaw ding ua ei phal lo a, ti hem ahiloleh, Pathian gual ah khua vak het theina ding ahile chu, dinmun khat sâng ah sâng zaw vak um theina ding, zia kha hile chu, ti kha a ngaituana khan a um tâk ziak a khan, zia thil pathum, taksa sukva theina, taksa utna, mit ah a vak et ahileh en la ma ma, hoisa ma ma, zia ban ah chu vak pil nopna lungthim neina ziak a khan, Eden huan ah, huan lailung a thei kha Evi khan a vak ne ta ahi chu. Zia ban ah i point ding ah chun, ahileh, zia khawvel thilte haw hi bang ziak ah i thangai lo ding hem, ti chomchan i vak gen kit nuam a. I thangai lo di ziak chu, a pakhatna chun, Pathian thangaina, Pathian i ngainatna lia theitu leh i thagau lam hinkhua lia theitu, la phuaktu'n, damsung ngaituana'n hat tak in ka thagau hun lia thim en lang ka lungthim buaisak zing maleh, a ti gual ah khan, zia khawvel thil ngainatnate haw chun i thagau lam lia thim a ei sugawng thei, ei suchau thei ahi ziak a khan i ngainat lo ding ahi. I ngainat lo di ziak a panina chun, zia khawvel thilte haw chu hun chomcha kâl, temporary le ti thei a, ahi ziak a khan i ngainat lo ding ahi. Bang ziak ah i ti chun, mi hausa tamtak i he u, khawvel ah, eihaw lak ah le a nei nung deu mi tamtak i he ua. Lamka khawpi sung ah le, ahiloleh thingtâng lam ah eimau chênna chiat ah, ahiloleh khawvel ah le, ahileh khawvel ah mi hausa pen pen i tiu kha, ningkum masa lam, kum li kum nga masang ah hausa pen i titeu kha le, a hausa pen hi kit talo. Ama kha kiam diak lo leh le, ama sâng ah kha hung mu tam zaw leh hung nei nung zaw kha a um ahileh chu, ama kha a pen pen ahina, number one ahina kha, ama kha chu hi kit talo ahi chu maw. Tu gual tawhbang ah khan, mi thahat i tite haw chule, ama sâng ah hat zaw ding a hung um a, ama sâng ah lawmman, kipakman sâng zaw mu ding kha a hung um ahileh, ama kha, ama hat pen hinate haw kha, a panina, a pathumna ti lam kha a tung suk a. Zia chau chu hilo in, khatvei ni khan, TV, newspaper vel khan, sawt lai a, Indian Olympic team ah, a lam a kaitu T. Ao ti haw bang kha, a lim kha a um a. Ama hun lai kha chu a pen pen leh a vang lai chu. Hilele, ama bang le têk, hung têk ta, hung thi ta, ti haw vel kha i vak ngaitua chun, ama lo le, khawvel ah, mêlhoi kidemna ah, Miss Universe i tite, Miss India, Miss World i tite haw zosia kha leng an, ahiloleh la sak thiam i tite, ahiloleh film star minthang i tite haw kha le, ziate haw kha, a hinau mawng mawng kha kuama kha a um den um lo ahi chu. hung têk uh leh, amau sâng ah minthang zaw kha hung um. A thi ua leh ama kha a kichai ahi mai ahi. Têk nailo leng an, a han lai a, a hât lai ua, thi leng an tamtak, mi minthangte leh mi mêlhoite, mi hausate, khawvel ah mi lopite, gam lopi taktakte, i tite haw kha a um ahi chu. A gamla deu, a remote deu ah gen ding le hen, malai ah khan khawvel kha Romte'n a op ua, Greekte, i tite zaw tak leh, khawvel pumpi a, Britishte haw bang in leng khawp ni tum senglo gam a la op ua. Hilele zaw zosia hun kha a hung kichai a. Tu chu gam tamtak kha a um a, a hausa pen, a hât pen ti le um thei talo a, a kilautua ngawn chang ah khan, khawvel kha a chia ta ahi chu. Tulai tak ah a hausa pen leh a gam a hât pen i tite haw kha leng an hung hi zing zing lo ding, ti gual tawhbang khan, MLA, minister, prime minister i tite haw kha leng an, mi tamtakte kha history a chang zo tau ahi chu. Ziaziak ah chun, a tawpna i ngaitua ding uh chu, Pathian thilte leh a um zing dingte buaipi hitiu, ti hin i kichial nuam uh ahi chu. Bangti buaipi dei diam i ti chun, a pakhatna chun, en an ti ta hi ti, nget leh êk suak in a nêk siat theilona ah go khol hitiu, i ti nuam ahi. Mathai bung 6 châng 19 pat 21 kha i sim ahi chun, zia khawvel a ngette, êk suak, rust, i tite, zaw khan a nêk siat thei, heng in a nêk siat theina mun ah khan go khol ki unla, van ah nget haw, zaw ban ah chun a se theilo, a êk suak theilo na mun ah khan la go khol un, a ti. Go i khol di chu bang ahi diam? I hun mat dante haw le hi mai thei, i sum i paite haw le hi mai thei, i chate, khawvel ah go lul pen ite kha leng an, mawk tha thot mai lo ah, go ding ah i khol diu kha a doi um ahi. Mi tamtak in a chateu thil dang zosia sâng in a buaipi ua, Bible châng zilsak ate, Sunday school kai ate, thawlawm piak dan ate, thil chuam chuam, lekha sim taimat dan a, mi za dan i ti a thilpha tamtak a la zil til ua. Naupang chu chiana ding dawl ah chun nun mu le chin a têk nung tiang le tha suk ta pua'n a, ti principle, Proverb bung 6-na châng 22 a i mu gual ah khan, ti gual tawhbang khan, min pan a la lau ahi chu. Chomcha chan gen i tin, nget leh êk suak in a nêk siat theilona, khangtawp ti, khantawp ti um theilona khan go khol i tiu ti e. Bina chun, la nei la lamteu zuak unla, mi gentheite kiang in piau in a ti chu Lalpa Jesu'n. Luka bung 12 châng 33 leh 34 kha sim leu chin. Zia in a gen nop tak chu, la nei la lamteu kha, nangma insung leh nangma chênpi la bangkua sung ah umte â dingin chau in nang mang zo kin lang, genthei liangvai te sawmdawlna leh panpina'n le mang in, ti chu. Tuni a in mun pakhat neipa chun in mun chu i leng, a leng ah i zuak a, lak bang a mi khot chu, gentheite panpina ah, a tak tak a literal tak a hawmzak di le hilo mai thei. Hung phal tak in nangma kinga a genthei zawte, ahiloleh a gamla zaw deu ah a genthei zawte, ahiloleh mi tamtak chun piak di pen le hilo in, kochuam a hem pawl hem ah chun pha la sak dan dan un ka sum ka paite haw hi a la piau in, ti khan a zik ua, a piau ua. Zaw tak leh mi hausa mithi dite khenkhat chun a thi ma un, sign a bawl ua, min hiti gual hiti gual a hung bawl ding uh ti khan phalna kha, amau khan a bawl sek ui chu. Tulai kochuam ah hin genthei panpina hi Thuthung Thak kochuam kipat til lai sâng in i ngainêp zaw ta un ka he. Ahin, tu ah, a bîk tak mai in, keuhaw, vak ting ka chin MPCS kochuam ah umte haw hin chu relief bang leng an relief budget bang le a kinei a, kângmei patau a hem, genthei liangvai a hem, ahiloleh haksatna bîk damlo hospital operation a hem, a case dungzui khan tam deu kipia, tawm deu kipia ti haw bang kha leng an a um a, khuti haw gual tawh bang zia chule a hawmthaw um nalai hi. Zia sâng ahi, eimau mimal a le, kochuam mal a le, a pawlpi a le, genthei sawmdawlna lamkai hin kalsuan nalai ding hin, Lalpa Jesu hi a tak tak ah hung um ah i kiang ua thu gen di leh chu ei phût dingin ka gingcha hi. Tu tiang ei bawlteu haw bang hi hawmthaw nalai ding ahi. Mi tamtak vang chu a hawmthaw chau le lo ah, midang â ding kiphal mawng mawng lo, a mi genthei leh a liangvai zawte, a haksa zaw deute kha simmaw thaw top mai panpi malak a, ti haw vel haw kha le, i hausaknau leh i nei i lamteu a to theilonau le, zia lam ah i mit thum ziak uh ti haw vel le hi thei ahi ti kha a he pha tapo in i ngaitua ding un ka doi ahi. A tawpna dingin, Pathian thilte a um zingte dingte buaipi ding ah chun, nei le lam leh a van lam chau khailo in, thagau lam ah hatlote tungding ding, thagau lam ah a gam mang deute tungding ding, zia ban ah chun lam dik ah puilut ding tite, zia ban ah chun thagau mangthai, Pathian thu he le le ging nailo, a he le he nailo mawng mawngte musak ding ah chun, tuni hin mission field a sêmte chau le i ti puai, keihaw gual ah hun pum ah kimangte chau le i ti puai, minu mipa, nungâk tangval, sumkawlvei hi mai thei, khut a nasêm hi mai thei, ahiloleh office chuam chuam ah, ei Manipur state sung hitaleh, ahiloleh state chuam chuam ah India gam ate, ahiloleh gam dang tiang ah umte haw le, mi um um a kha va um ziang hilo a, mangthaite, ginglotute puilut ding ah khan, zia lungthim kha i pu na vem ti hi a nunung pen leh a poimaw pen ah i kingaitua ding un a doi um ka sai chu. Tunai cha khan mi inkuan khat in an ne dingin ei ko u. Ka lungthim khoi ma ma chu, a sepai pan lai chanchin a gen a. Ama chun, zuno le ka bel ding âksi tawh a langkhat lam ah ribbon-teu kha a koi uh khen. Zia âksi leh ribbon kibelna ding ah a sap officer la hina ding ah chu, zia belna ding ah chu a zu hi la dawn phot ding ei ti un. E sap, kei Khristian ka hi khen, zia chu dawn thei pua'ng ka, ka ti leh, aw, zia vel a mi la lawite a kibelsa ta hon leh a dawn nua ahi thei tho chu la, amau khu le Khristian ahi chu la, a ti khan. Hilele, kei chu ka neu a pat ka bawl ngailo khan hi thei pua'ng ka. Zia ka dawn lo ziak ah, ka kibel lo di hilele, bel lo hi mai hen. Chan mai in ka forfeit hi mai hen, ka ti khen ahileh, zia ni chun vang chu ei bel ta pua, ahinla a nung lam ah chun, chawm lam in gen leng ei bel ta tho khen, a ti chu. Zia pa'n a chanchin a gen zelna ah chun, Sadrakte, Mesakte, Abednegote dinmun gual deu a a umna haw le a hung gen a. Le mak tak mai in, Pathian thu muthiam lo leh eng ho, a officer lianteu, ama musit ah kingai a umte kha Pathian musit ahi ziak uh khan, Pathian khan ama kha hukdok a, a ziate kha chawnmang leh action lâk ah a um thu bang le a gen a. A ginna hi pâkcha um ka sa ma ma zing a. Zia gual tawh bang ah chun eihaw le, nai a umteu le, Pathian awite chu a tawm zaw hi ua, i umna chiat uh hin sepai pang hita in, civil a sêm hita in, business, lekha sim khoi lam lam a um hileu hin leng an, gingtu hinau hi i pawlang zel nau em, i sulang zel em, ei mu de le um lo phot na leh tia, mi um dan dan a um zing in i um kha tawl em ti haw leng an, i ngaitua ding un a doi um ai. Daniel bung 12na châng 3na chun, mipil taphot chu van lam ah vakna gual in vâk ta'n tin uh, mi tamtak dikna lampi ah puitute chu kumtuang kumtuang in âksite gual in vâk zing ta'n au, a ti e. Zia gual tawhbang ah, mite haw thagau mangthai hitaleh a mangthai i tite haw, a gam mang i tite haw kha Pathian lampi ah pui mi i hi chun, kumtuang ah âksite gual a van ah vâk di hi, ti kha a lawmman chu ahi ahi. Thugen minthang D. L. Moody thân ah chun bang a kizik em i ti chun, sappau in hung sim ing ka tin, He who does the will of God abides forever. Pathian doi gual, Pathian lungthim bawltu chu kumtuang in um in a, ti a kizik hi, a ti chu. Eihaw hi thi taleu hin, zia gual tawhbang a, ama hi chu aw Pathian doi gual bawltu ahi, ti a khan, ngam tak a khan i thân suang ah khan, i suangdaw ah khan a kizik thei diam? I chanchin kigenna khan a kigen thei diam? Min khawvel thangai in ei gel diam uh, ahiloleh Pathian lamkai thilte ngai thupi in ei koi diam ti kha, zia dam sung ngei hin i kivel thak ua pan i lâk diu hi i kidoisak ahi. Awle, genkhial leh genval um le Lalpa'n ei ngaidam inla, i gen dik um sunte i leng ua dingin a thak in ei malsawmpiak ta hen. Ka kipak e.